Is jetzt e bissel bleed, ich fahr jetzt grad Auto. Wart emol. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. So, vielleicht sieht man mich. Was is für mich Frühling? Also für mich is Frühling, wenn ich jetzt so wie heit, wart emol, es is jetzt 6:29 Uhr, also 18:29 Uhr und ich fahr heim, grad vom Schaffe und es is noch hell. Das is für mich Frühling. Das Einzige, was halt bleed is, am Wochenend werd wieder die Uhr umgestellt, dann is wieder, wart emol, lass mich überlege, die werd vor oder werd die nochgestellt, zurückgestellt? Ha, ich muss mir das immer, wie kann ich mir das merke? Irgendwie. Also eigentlich merk ich mir's so, im Winter hol ich die Gartestiel nei und im Summer stell ich se raus. Also im Winter trink ich kee Schorle und im Summer trink ich Schorle. So kann man sich's eigentlich merke. Also das heißt, die Uhr werd vorgestellt. Also is jetzt statt 18:30 Uhr, is jetzt am Wochenend 19:30 Uhr. Und es is immer noch hell. Ha! Das is für mich Frühling. Und außerdem hab ich wieder Luscht, Schorle zu trinke. Das is ach gut, weil die ganze Zeit Glühwei und jetzt gibt's ach wieder neie Riesling und von daher, ha, das is für mich Frühling. Also ich bin mol gespannt, was die Jungs so meinen, was für sie Frühling is. Ja, und was für mich ach noch Frühling is, is, wenn so langsam wieder die Fine R.I.P.-Saison anfangt. Is ja bald schon wieder. Ihr habt ja die letzte Videos gesehe. Wir haben uns ja vorbereitet für die kommenden Gigs und deswegen is für mich ach Frühling, wenn wir endlich mal wieder auf die Bühne kommen und rocken. Bis dahin, ja, machen wir halt so bescheuerte Videos wie jetzt. Ihr kennt ja unten in die Kommentare reinschreiben, was für euch Frühling is. Mal gucken, ob sich das vielleicht deckt mit unsere Frühlingsgefühle. Rock'n'Roll. Der Herr El Beshi wollte ein Video zum Thema Frühling, ne? Ja. Ach so, das fällt mir dazu ein. Das ganze Lidl hält mich jetzt für verrückt, ne? Und du kennst sie sogar was, ne? Psst. Das sind die Vögel. Ich glaub, die peifen badischer Woi. Ja, ja, die wissen, es is bald soweit. Net nur, dass Frühling is. Bald geht's wieder los. Im Badische. So, peifen weiter. So, was ist das Thema Frühling? Also für mich, was für mich der Frühling bedeutet, oder ich würd mal sagen, woran ich den Frühling erkenne, das ist eigentlich die Zeit, in der der Monchi immer ganz hibbelig wird, wo man so merkt, jetzt hält das langsam nimmer aus. Ne? Da jucken die Füß, da jucken die Händ, besonders die Händ. Da fangt er an, unartikuliert im Proberaum rumzuschreien oder auch daheim: „Christine, wo sind die Hände?“ Und dann muss die Christine immer sagen: „An den Armen.“ Und dann ist er erst wieder ein bissel ruhig gestellt und dann 5 Minuten später geht's wieder los. Also es ist einfach eine unruhige Zeit. Ja? Nicht nur die Bäume schlagen aus, auch die Sänger schlagen aus. Und daran erkennt man dann, so langsam geht's wieder auf die Festivalsaison zu. Ne? Also Frühling bedeutet für mich freudige Erwartung.